Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana Xwedê Ezze ve Celle di Qur'ana Ezîmuşşan de dibê men caa bil heseneti felehu eşru emthaliha. Dibe kî qencîkê bike Xwedê Teala yeka wî dike deh. Yanî wextê însanek qencîkê dike, başîkê dike Xwedê Teala yekê bi deha qebûl dike. Carna wextê li gora niyeta însan, îxlasa însan, başiya însan carna qat qat zêde dibe. Xwedê bi sedî jî qebûl dike, bi hezarî jî qebûl dike, bi 700 hezarî jî qebûl dike. Ema en ya kêm xêrek bi deha ye. Wextê însan qencîkê dike, Xwedê Teala bi deha qebûl dike. Ê wextê însan heyata xwe meyzênê 60, 70, 80 sal emir, wextê ku yek vê qenciyê dewam bike, qenciya bike, başiya bike, xêrêkî jî wilo zêde dibin. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. وقت إنسان خرابي كتك نباشي كتك خود تعالى جزاء يكيد نویسنه یک بیکه یعنی خود تعالى وقت کو انسان خطا دکه خطاوی بیکه قبول دکه و خود تعالى دبه او انسان ظلم جلوانای کرن. تدی وقت انسان حجف ناکه جف عاجزه خطای هف مزن دکن. اما البا خودی نولیا خود تعالى خطای ما مزن ناکه یک بیکه اما خود تعالى خیر ما مزن دکه. işte insan مسلمان gerek وی چعوی العالم میزنه الانسان میزنه وقت انسان قنجی کبچوچک پیکر gerek تشکر بکه. وقت انسان خرابی جی پیکر gerek عفو کر به عفو بکه دا خود تعالی رحمه لی بکه. پیغمبر ما صلی الله علیه و سلم جی دبه البر حسن الخلق. قنجی چیه؟ باشی چیه؟ پیغمبر ما علیه السلام دبه قنجی اخلاق خوشه. انسان مسلمان gerek پیشی اخلاق وی خوش به. gerek معدوی نولو ترش به. gerek وقت انسان علی میزاند تبسم جواره بکه کیف انسان وره. چونکه پیغمبر ما علیه السلام دبه تبسم یکی جی صدقه. وقت رویت القرشه مسلمانه کی بکنه نو کنه کرح یعنی تبسم بکه او جی صدقه. işte پیغمبر ما علیه السلام دبیج مسلمانی را قنجی چیه؟ گو اخلاق وی خوش به. پکی گناه چیه؟ والاسم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. پکی خرابی چیه؟ گناه چیه؟ خرابی و گناه جی و او تشته گو وجدان تا پی رحسز دبه. وقتی گوتت که وجدان تا رحسزه و تناخوازه گو توپلوم عالم جی پی بحسه. ها وقتی وجدان تشتکی رحسز بو gerek وی تشتی araştırmış بکه که acaba ev تشت حلاله ان حرامه. بجا جلو گلی مسلمانا حیات انسان مسافرتیه انسان د سفر ده دمشي gerek السفر مجي خير بي. يعني انسان هكي تجار وقتی گوهر مالکی ولاتکی دور بکره او ولا جوی ولاتی وقتی آنی وی ولاتی gerek او مال بفروتن. يعني تهري برفا بتليسي ببي انطاليا حتى جو بكي انطاليا وحلي. يعني او تشتي قوت تاني gereka بفروتن و gereka مالکی پاقج و تمیزی زرارسز بی. انسان جی حیاتا وی سرمایه وی چیا قنجیا. انسان دوی دنیای ده میوانا دی امتحان ده وقتی کتا تربه وقتی چو حضور رب خوا gerek عملی قنج هبه دالوی ده کاربه جوابا خو بده دا ملائکت بجنه ده به اهلا و سهلا سر چعوار هاتی خود تعالی جی جی راضی به وقتی خود جی راضی به و خود جی وی راضی که و بجنت خوا وی انسانی. Şakê, Jûlo qencî çi ye me go ehlaqê xweş e. Qencî çi ye go însan bahweriyê bi Xwedê bênê, bi axîretê bênê, bi melaîketê Xwedê bênê, bi kîtabê Xwedê bênê, bi pêxemberê Xwedê bênê û malê xwe, milkê xwe bi der û dora xwe re paylaşmîşkê, bi eqrebayê xwe re paylaşmîşkê, destê xwe ser serê sêwiya re bibê, yetîma re bibê, Qenciyê bi wa bike, însanê ku feqîr bin zekata xwe bidê wa, sedeqa li wa bike, însanekî ku di rê de mabê îhtiyaciya wî biqedênê û li mêja xwe bike, zekata xwe bidê û daîma rast xeber bidê û însanekî ku tengayiyê de bê, zorlixiyê de bê veya nexweş bê, alîkariyê bi wa re bike, ziyareta nexweşa bike û Daîma di hebûnê de şikrê Xwedê bike û di qarşê musîbeta de jî gereke çi bike? Sebirlî, sebirlî bê, sebir bike. Û gereke devliken bê daîma di qarşê birayê xwe yê musulman de tebessumê bike û xeberdana xweş bike. Xeberdana ku însan pê rehesiz bibê gereke neke û gereke efê dicî bê, însana efû bike. Wextê xeta li qarşê wî çê bê gereke wa efû bike da xweşî û muhebet were meydanê û gereke merhemetlî bê û îxlas û samîmiyeta wî hebê, heya wî hebê, îffetlî bê, namûslî bê, destê xwe dirêjî namûsa însana neke. Û wextê pîrek bê ji zilamê xwe re qenc bê, wextê zilam bê ji pîreka xwe re qenc bê û jin û mêr ji mala xwe re ji zarokê xwe re gereke qenc bin, ha Xwedê Teala ji misilmana vê dixwazê. Wextê em bixwazin ku xêrê me zêde bin, qenciyê me zêde bin, gereke em va tiştê baş bikin. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.